Alright, ready. Slow motion yuh a do, Reds. Mi nuh want no slow motion. One problem, Waterman. Yuh stay. Shit! Yuh kill mi fucking friends dem. Want some money? Lend mi some money again. Give mi some money. Some course. Yeah. No, man. Ready, your turn. Stay inna yuh character and stop laugh wid we. Dat a our character. Wait. Wait. Man. Go now. Man, unu cut di shit, man. Mi tell unu mi have di money already. Unu a go get di money and di pussy. Unu see a set di man. One more time. Help! Stop looking at yuh, stare at that camera, stare. Really? Not here. Not now. Yeah. No, hold on, hold on, hold on, hold on. Ah, bloodclaat. Yeah. Yeah. Although it look like a come, a come. Then in that. This is a stinking rapist. Not da run deh. You selfish bitch. Wait now. Let me get in the moment. Alright, wait, wait. Likkle tongue, put likkle tongue pon yuh lip. Hey, when di man a watch yuh pon di TV, dem fi feel. Hey, but this man, you know, scene done, don't it? No. No, no, sir. Fire. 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 Ready. Yo, ready fi some front now, enuh, man. No laugh, no laugh, no laugh. Go. Yuh sight and duck. Ready. Just walk up to Andrew, man. Yeah. Oh my God. Scream now, man.